الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Babu ani ke ya متن الرسالة، باب في صلاة الاستسقاء. Babu ani ke kumaru mundiyen callendi. Mana طلب السقيا, kammen ŋa ken murunde. Sahih, kan koro gana ga kita, idan a ga wa kumaru mundiyen calle ɲaana. Watini kenda kumaru mundiyen calle. Kebe goni ga koni salle ɲan koni. Amma dingira ɲugoni kan koro ŋani kita, i daga na mudi a jurumu. Illen koni. I go xasun na me ɲa misilin koranŋa, i ga aw sagarna hunce, hunce, hunce. Tinta dugutana mude ke sagaranden ŋa kamme ŋarni. Sahih? Iya, illi huncun xa sagarande, ken xa na kamme litin kam moxo tonŋu tonŋu. Ha? Hono xadi, moxon tananu maxa, i daga na katta soro ɲe nanti kuɲa na kamme litini. Idan kusuni hino aye, kube dalil ganti a sariyan noxondi. Kan koro ŋanari kumar munden calle ɲa ɲaana. Almami ŋa soro ɲamarni nanti n tubi n cage do halleya. I na Alla mbaten ga bondi n cage do halleya. Ken palle a na kota gere gere, i na bugu, i na daga sallo gero ŋa. Sahe, i wa daga na salli minna, i gi banan calli noxu be, walli ga sunkason calli noxu be. I wa daga na salli reni. وصلاة الاستسقاء. Ken biren ŋa hajjon hebe صفة صلاة الاستسقاء. Kumar munden calle maxan kuto. Risala ŋumen ti kumar munden callen ŋa. سنة. Sunnani, risala ŋumen da ke a ko a ti sunnani. Sahih. Idan honu ti sunna ɲani. Honu ga daga ti sunnan tane, walakin ho sahanten ŋa ni kebe sunnani, go risala gumen ga ra ko moxon be. Aha, i wa a sigindini gelli a sababun ŋa na kite. يخرج لها الإمام. Almami ŋa bakka dangani, kumar munden callen dangani. كما يخرج. Ko a ga bakka moxon be sallun pilli dangani, sunkason callen do banan callen dangani. شهوة. Ullu hambiren ŋa. Idan kumar munden calla, a ga tinda wutu kannan xa ga ke, kiyen ŋa na bugu, tamme la ɲara ko 15 minutes me, nan daga wara ma ken julen ŋa. فيصلي بالناس. Almami ŋa sallini ti soron ŋa, ركعتين. A rakanŋu hilliya. يجهر فيهما. Almami ŋa bangene a rakanŋu ku hilli di, بالقراءة. Ti xaranŋen ŋa. يقرأ. Almami ŋa xarana. سبح اسم ربك الأعلى. Ti سبح اسم ربك الأعلى soran ŋa. والشمس وضحاها. A do والشمس وضحاها, rakan pillandin ŋa. Idan keni sunna ya gani tanan xara ho hontay. وفي كل ركعة. Awa a rakanŋe be su noxondi. سجدتان. Sujudu hilla, nusxanu ɲugono ano kun ŋa tini. وفي كل ركعة سجدتين. Idan yere ŋa an tini kan moxo. وفي كل ركعة, a rakanŋe be su di, يسجد, a wa sujudini, سجدتين, sujudu hilliya. Sahih, Alla nta tini sujudu hilla a rakanŋe be su di. Man nanti يسجد سجدتين. Amma hakano maxa moxon be, ke ani ho hawlanten ŋa. A rakanŋe be su di sujudu hilliya. ركعة واحدة. A do a rakan bane. Idan a do ken noron callen ta bana. Sahih, a rakan bane su ga di sujudu hilli a na di, xurungura gay bane a na di. Amma ken noron calle, ken do ko baka me di. ويتشهد. Ko banan calle moxo tanna. A tahiyana, ويسلم. A wa salamun ŋalla. ثم يستقبل الناس. Idan, ere be hakene ke ya. A hay garo ho tana di, parce que o duguta sallen ŋa hay rono xutubanne. Hono a di nda bugu kumar munden callen ŋa, i wa joŋene xutuban panay. Ken palle i na ri sallen ŋa. Hono xa joŋene sallen pane, ken palle i na ri xutuban ŋa. Idan i su a dagante ɲen, i su dagante ɲen. A ga linŋa nda almami, an ga joŋene xutuban pane, xo juman moxo. A halle an na ri sallen xa ga dabari. A ga linŋa nda ŋa ni xa ga an na joŋe sallen ŋa, an na laga ri xutuban ŋa. Sahih. Idan, nke ga na joŋene sallen ŋa, a halle na ri xutuban ŋa. Amma sere be ga na joŋe xutuban ŋa, a halle na li sallen ŋa, la haraja, li gente, i su ko mantelle. Moxo suru xo bana moxon koni, walla sunkason moxo. Amma hube ga na joŋe ti xutuban xa hana, a halle na li sallen ŋa, la bas. ثم يستقبل الناس. Ken palle almami ŋa soron jonkoyini ti yeso ŋa, mana i jonkoyini soron ŋa. ويجلس جلسة. A taxunu taxi bane ya. فإذا اطمأن الناس. Mana a ga na ti taxu baane, mana a wa taxuno, an da salamu ŋara biran be, an ta xota salamu ŋalla nan garaba su. An da salamu ŋara ay jonko ini soronŋa, a na taxu. Sahih, فيجلس, a na taxu جلسة taxeya. An da taxu ken da, a ga di jonko i soronŋa. فإذا اطمأن الناس, gelli soronŋa na maxa fagu taxen ni biran be. قام. Almami na giri. متوكئا. Risala ngomen ti tugana ya. على قوس. A ti tamme kamma. أو عصا. Mana bundanŋe kamma, ken ɲa tamme ke. Tamme kamma walla doko kamma, hari a ga ma ke ŋutu risala ngomen. Ken nan kamma. Idan almami ŋa gilli tanni, tamme do dokon pintano ŋa. A ga na hata jina dokon ŋutu, hay kene, yugo xa ke ani walla ken ŋa ille njura na da wutu, alhamdulillah, a ga na ken ŋa ye, hari a ga ma kun ŋutu. Idan a jonko ni manti ga ga ta taxun honne, pour que soronŋa i na hoy honne. Soron na tenko honne, soronŋa na tenko biran be, almami ŋa a gilli nan cigi. Ken biran ŋa a na xutuban xara. ثم جلس. Ken palla a na taxu. ثم قام. Saga ken palla a na giri. فخطب. A na xutuban xara. Idan risala ngumen pay ga ra koy nanti xutubanu hillana de. To ano ɲugonu daga i ti xutubanu hillana de. Hono xa ga ti xutuba baane a na di. Sahih, nke ga na almami ŋa na xutuba baane a xarana. Warni ken ɲa dalilun banganten. Xutuba baane pen na ken ɲa xarana, nta hillo xarana. Idan o duguta salle ɲa moxo ŋa. Idan a do banan tallen cu baane. Sahih, sunu kiti baane ɲa ni. A rakaŋu hillana bangeni da nda duguta a xutuba baanen xarana. Walakin an da xutubanu hilli xara la bas, bas nta taxa xay. فإذا فرغ. O harno hotana de تحويل الرداء, kunku ɲiramu ŋa kuɲille. Gella almami ŋa na duguta birame xutuban xaranŋe ŋa. استقبل القبلة. A ni jonkoy qibila ŋa. An ga tande xutuban xarana, a ni jonkoy ni soro koy. An da duguta biranbe, a ni jonkoy qibila ŋa. فحول رداءه. A ni kunkudu ɲirame ŋa, a na ken ɲilla. يجعل ما A wa ho ɲaana. على منكبه. Ho kebe ga kunkuten kamma. على الأيسر. A wa ken ɲaana nogen kamma. وما على الأيسر. Ku be ga nogen kamma. على الأيمن. A wa ken ɲaana ten kamma. Idan kebe hakene ke. Soxe ŋa yere ga. Yala duwan na hana nda duguta a na i kunkudu ɲirame ɲilla wa. Ma a ha a na a yilla na hana a halla na ri duwa ŋa ɲa i su dagante ɲa ni. Sahih. A ga na linŋa danga ni risala gumen pagara moxo be ko an da xutuban xara sada ga duwa ŋa ɲa na ni jonkoy qibila ŋa a ni kunkudu ɲirame ɲilla. Ken palle a na ri duwa ŋa ɲa. Sahih. A ga na linŋa danga ni xa ga a na duwa ŋa ɲa, nda duwa nan duguta a ni jonkoy qibila ŋa a ni kunkudu ɲirame ɲilla. Kunkudu ɲirame ke landen ni kan nan xa ga. Noqu be ga teyen ŋa, an na ken deŋe nogen ŋa. Ke be ga nogen ŋa, an na ken liti teyen di. Sahih. Ay la moxon pay, nci mandi sasa, nta tajini. Hoy lati an ga ŋalla hari Saudi ande Umar munden calle ɲan, ho gaba ke ŋalla tele nun sasa. I ga na xutuban xara, almami ŋi jonkoyini Alkaaba yi tan, nan di jonko Alkaaba yi, a bay xore be ha ke ɲilla ni bamburen ŋa ta. Idan an da ba ke li bamburen ŋa, teyen ŋa daga na nogen di, nogen xarani teyen di. Sahih. Idan almami ŋa, a wi kunkudu ɲiramen ŋa, a wa yillana. A na teyen deŋe nogen di, a na nogen xa deŋe teyen di. ولا يقلب ذلك. Nxa an ta yillan kuppana, an ta yillan kuppana ni kan nan xa ga yi. Saso o ti teyen ɲa n daga na nogen di, nogen na ri teyen di. A yille ni kan nan xa ga yi, a ga na ŋa sasa. Yere ti kammun ŋa wa. An ta kammun deŋe na wurera, na wurera liti kammun da, an ta ken dabara. Sahih. Misali sasa kunkudu ɲirame ga na in ke. Kammun pay kene yere ay. Ma ke ahe. Idan ŋa na yilla sasa na kammun deŋe wurera, na wurera liti kammun ŋa. Idan nda kuppa ken di, nxa mana beti nanti nda yilla na teyen deŋe nogen na, nogen deŋe teyen di. Toujours teyen ɲa na teyen di, nogen xa na nogen di, nxinda kammun ɲa deŋe wurera ŋa tan. Sahih, nta tuma hami. Ke ga na sasa, a ga na ke ga na kunkudu ɲirame ɲa sasa, a wi n ke. Yera he ke na kammun ŋa. Yera na wurera ŋa. Sahih, sasa ŋa na teyen deŋe nogen na, nogen deŋe teyen di, na ɲaana kam moxo. Na ɲaana kunduwa. Ma ke ahe, sasa yere a ɲi teyen di, a ri nogen di. Yere xa ɲi nogen di, sasa a ri teyen di. Ke a hakene yillande ke ya. Wajibi ɲa na a ri ni bamburen ŋa. Sahih, a ri ni bamburen ŋa. Amma i ga na ti yillande. Sahih, i ga na ti yillande. Sasa yere a hay kammun di. O ga na ti na yilla sasa na ɲaana kam moxo. A ɲaana kunduwa. An na ɲa kundu toujours, tana yere a ɲi teyen di. Yere a ɲi nogen di. Ke ma giri teyen di, a ma giri nogen di. Idan ke di nda kammu ɲa ri wurera na wurera deŋe kammun di. Watini ke dangani alqalb, mana na wurera lit kammunde na kammunde nga wurera. Amma tahwilu ɲan koni, tahwilu ɲagane sasa, ɲana kundo. Sahih? Idan, tahwil ado alqalb wala taqlib, farqun ni naxa kiyai. Tahwilu ni anna tende nga no ke, anna no ke ndenge tende. Amma inati alqalbu ken anna kammunya denge wurera na wurera ndenge kammun. Idan tahwilu ɲana. Kebe ga tende anna denge no gendi, kebe ga no gendi anna denge tende, anna ke moxo a ɲa. Sahih? Ay gonu ngatini alqalbu, ay gonu ngatini at-tahwil, ko hawla nda nanti at-tahwil. Amma hu be nda ti qalbu, anna hami nanti qalbu ke mana ni kannan qaxay mana, amana ni illa nde ke. Na no gende nga tende, na tende nga no gende. وليفعل الناس. Soron na ɲangondindi kemme ya. Idan almami ngana i galle ɲilla, be su i galle ɲillana. Sahih? Be su i galle ɲillana. A ga hoho ya. Amma ho gana sere be Allah ga nta illana. Misale di doro ken bana nan kenga. Wala kune ɲana nga kon anna kune ɲillana kammo. Banke ahe. Wala kenga doro ken ɲana nga sasa. Anta nan doro ken bugandini. Makammo. An ga doro ken toko do ya. Na sabu ɲamaniya. Har an gana doro ke bugandi anta illene. Doro ke ri bamburenga. An gana ri bamburenga na nuguda tu moxo bana ne ken. Maka heti. Idan kunta hoyini. Kun kudu ɲirame ke ɲa ɲillene. Wala bay xoru kunda soro be kun ŋa illana. Amma tuwano nti sunna heti anna maninya an kaga nan du tuguna hora kamma kuda an ga illandini moxon be. La gana ɲa nga ke ɲene. Kan kaga na wuta ga ne maxa fo kun ga illana maxa dabari. Awo an ga igonu ŋalli sasa igi, i hoye ŋa i na ro bamburenga. Sado i garni dingiranga. Ke pour que illa ndenga ne ɲana da ɲi xallenga bamburenga bancire nariya i do ken naro kanun noxondi. Idan sere ma ke konandangani. Ha? Sere suma ke konandangani. Ho gana nga ga illene, hay ho gana nga ga nta illene a ɲeme. A toxono nga toxan moxondi. Misal dingirange moxo, illa ndenga na sasa xumar munden callendi. Lanta du na mani illana. Nin doro ken bugandi, ken ma koni ndangani. Idan toxo kunda, amma ho gana hube a ra ga illene, ken kama nga illana. Amma yaxaru, ho gana ye i ra ga illana, i lewura nga nta baka, i wa dabarni. Amma gana hataji ni mi lewura ɲambugu, la sunna ni ke i lewura mbakken ni harame ɲa. Kunga toxi moxondi ya. Ma kunkudu ɲirame gana i ra ga kebe illana, ken birenga i wa ken illana, i lewura ga nta baka. A gana i lewura ɲaga baka, an ga ti yaxaren paten cuni lewura yi. Anta kemme. وهو قائم. Almami nga sikkana gana kenga, وهم قعود. I kunga taxano gane. Idan almamin ciginte ɲani, a wa illana, amma jaman kutte a ga kuntaxunte ɲani, a ga xalle ɲillana. ثم يدعو كذلك. Ken palle, almami nga duwanna ken ɲa moxo di, a kunkuru ɲirame ke illante, a wa duwanna. Idan ande duwanna, i kittunŋutu kammunga, jaman ŋi kittunŋutu kammunga, almami nga duwanna, i wa amina ɲana. ثم ينصرف. Saga ken palle, almami nga illene, وينصرفون. Jaman kutte nga illene, nan daga hota nan taxanonga. Idan, risala ŋumen parno hodi, ما لا يفعل في صلاة الاستسقاء, ho kebe ganta ɲana xumar munden callendi. ولا يكبر فيها. Risala ŋumen ti, i nta kabarni xumar munden callendi. ولا في الخسوف. Wala ti ken noron callen xa gadi i nta kabarni. غير تكبيرة الإحرام. Risala ŋumen ti ma ganta haramin kabare. والخفض. Ado maxa yanqaye ŋa, an ga na i daga na rukonŋe ŋa, walla an ga na i daga na sujude ŋa. والرفع. Ado uruge ŋa, an ga na gilli rukonŋe ŋa, walla an ga na sujude ŋa, an ga kabarne. Risala ŋumen ti ken ɲa ga ye kabare tanantano ŋa. Idan kabari tuntoku, nanti kabar jirintoku benu ga sunxason callen ma banen callen di, risala ŋumen ti kuntano. Sahih, to anon ti wano ŋa. Banan moxo, an ga na kabarta hana ŋa ken palle, an ga na takbiratul ihram ɲa, an na tummu ɲa. Hillandin xa ga da an do kabari bane ga na gira, an na karago ɲa i ta wano ŋa. Idan, to ano ɲugonu ti kabare ke ano ŋa, to ano ɲugo ti antano ŋa. Almami benda salli na taxa, a ga na kabaru ku dabari, alhamdulillah, a ga mi dabara yani. Amma nke anda almami ŋa na kabaru ku dabarna. Sahih. Nke anda almami ŋa na kabaru ku dabarna. Amma almami benda sallin to a ga ma kabaru ku dabari, ba su nta tay. Warni kabaru ku toxon ni sunna, farla heti. Amma ken noro laga in talle, maru fatu intenna kabaren ta kendi. ولا أذان فيها. Risala ŋumen ti salli xillen ta di, ولا إقامة. Salli siginde xa xa nta di. Yala gemme nti الصلاة جامعة. Ho sahante ken kanta di. Almamin na kota konni be su na me ɲi no. Gangunde do hotana sunta di. Salli xillen ta di, siginden ta di. Nanti as-salatu jami'a ken xaxanta di xaxa. Kota ɲan fixene be su ka humanten na me ɲi no ŋa. Ke kota be hakene ke a ra ɲaana kotan cu su ka humanten ŋa. Sahe, a duran xerexerente ti nanti wajibi a ɲa tenen ŋa ɲa walla tarata ŋa ta yigo na ke ɲa konni, ta ɲa kundu bana mbe, hara ga ma ɲeŋe kun ŋa. Kota fixe ta, warni faren ma duran kota xerexere. Alayhi salatu wassalam. Idan bugu moxo nan daga i tanŋan du senondini, du senondini kan nan xaxa yi an mexenten ta baka dagana. Ŋa tunu honu maxa an mexenten ɲa bugu nan daga. Ayi, to anan cuge ma da ŋan du senondini, na mexe ɲanxi bakkandi. Amma i soxen na ken xaxa di, yala ŋa timaliŋe lonan du yiwa. Honu ti ayi tanta timaliŋe ronan du ya, warna an du maxa yanxante ɲan dagana. Wallahi, timaliŋe nta du maxa yanxay bakkandi. A gemme ho sahanten kamma na timaliŋe landu ya. Sahe, amma ŋa du maxa yanxana nan daga. Sewoye dingire ti, wasoye dingire ti no ŋa. Man tamban dingire, handu maxa yanxante ɲa ɲaana ndagana war no hay dagana, ho amundo Allah subhanahu wa ta'ala. Sahe, idan banan callen ga moxon be, a ga gana ke ɲa moxo a di. A xutuban xaxa, to ano ti, a joŋene ti kannan xaxa ya. Honu ta a joŋene ti kabare ɲe, honu ta a joŋene ti Allah tigande ɲe. Idan ken ŋa sagene katta almami ŋa, a ra joŋene ti Allah tigay ŋa. Nxa awa astaghfirullah ŋa bondina xutubandi. Sahe, a xutuba ke awa astaghfirullah ŋa bondina di, ado kafare ke ayanun xaxa kun ŋa bondini. Fa qultu astaghfiru rabbakum, kundi xawaranu. Awa ke ŋa bondina noxondi. Idan a toxo mani kita, i to gana dagana, yaxaru ado lemunu ado soro xa so din xawa dagana. Na sabu ɲa, kun ɲaxirinden do jamunden nan tinta. Kunni hinnen palasi ɲe. Taban, ken xawa, o yaxaru, lemunu, ado soro xa so. Warni kun do angan jabinte ɲen, kun na hinnen dingira ɲe. To ano ɲugote, o na dabanun xa bugandu do du batte o din daga. I ti na sabu ɲa maniya, Suleiman, alayhi salatu wassalam, a ɲi a da ko soron na nanti n daga xumar munden callen ɲa. I bugunte nan daga, a ti jaman daga na ti n cigi. A ti xingiɲe go hakene sakka, a saxu ni tanu ŋutu katta kammun ŋa. A do duwanŋe ŋa me. اللهم إنا خلق من خلقك لا غنى بنا عن سقياك. N kama o kuni tago hay gellante ko nunga karento kudangani baka an kuma, an kumaren maxa. Mana baka kammi tekken nema be ga gillanga ken maxa. Sulemani tincaga talla da jabinde ɲa taxa tanan xirindeng. Idan i saga daga na i ti kammelli. Kembirenga hubenu ga daga do ke haditha yi, Bulughul Marami do warni kiɲe yala sahante ni wala sahante. To anum po gawatini da'if ɲani. Amma o kana Bulughul Marami de inshallah. Idan i ti ke dalle be hakene ko n xawa ɲogomo sinu jaxu daga na woni subugandi warni i ga gani hinne place ɲe. Ya akhi, ke ma sa nanti fare ni daba bugandi. Alayhi salatu wassalam. Amma saba nanta ni, sabati nanta ni daba bugandi mi. Idan o do lemun daga na, o do girsunga daga na ke wase. Ma nanti ma dabanu ɲambugu nan daga, ay, ke nga hatajin dalle sahante ɲim. Idan fare alayhi salatu wassalam, kumar munde nga da ɲa alhala dantan to di. Sahih, alayhi salatu wassalam. A ga Makka hakatin be, Quraysi toranga a xoto silaminun kamma. Faren da Allah ɲaga nanti Allah na kankoro ŋari kamma ko Yusuf sino ɲerime. Sahih. Kankoro ndi kita, tampi xote ndi kita, Abu Sufyana ken da ɲani soron dinan kamma. A ga xoto a ri katta farenga, alayhi salatu wassalam. A tanken be hakina kei, an tan na sumpunya sonni, hisri ɲangana ɲananga. An ga na langande be ɲan coron kamma di kita. Kankoron xoto, dullen tampi. A da diganga be ko, faren da Allah ɲaga kammen. Sallallahu alaihi wasallam. Idan a ga Madina ko tay go am juman kutuban karna gundugan ke gore. A ti naburun palaki korun dulli. Fara a di kitungutu kammunga. Alayhi salatu wassalam. A ga da Allah ɲaga sahabanun ti garno har ta bulli bucci nema inonga. A ga da Allah ɲaga Allah subhanahu wa ta'ala kusan ta ga da tabullen bangandi. A ga yan kana minbaringa hakatin be jinya ɲer, ntetini baka sinkenga. Sahe, warni nema kore may kumma ken paxa to ku misilum pay moxon be, i misilum may kundunga. Tamarin jampini do hoyno a ɲi kamma. Idan farenga yan kana kutubanga batte ndo batte jilliya a ga yan kana minbaringa jinga tetini baka sinkenga. kammi tekken koni, batten do batte. Sahabanun ti koye i na ken jiya noxondi. Juma hillandi ŋa ga xutubandi ken ɲugu baneri, a ti kompon kare, killun kuti, naburun palaki, jinga bo. Fare sallallahu alaihi wasallam, a da Allah ɲaga. اللهم حوالينا ولا علينا. Nkama, ŋa ɲagana, ji ke be hakene ke, an na dinga o tettunŋa, an na maxa yanqando kamma, warna haɲana toranŋo kamma. اللهم على الآكام, nkama a dinga singannunŋa. والضراب, a do gidille mun kamma. وبطون الأودية, a do warlaqun noxo, ken pallati, ومنابت الشجر, a do inti hunti dingiranu. Warni kuna gati be hakene ke, ku jinna hanna ku dingiranu a kamma. Sahe, sahabanu Anas ti farenŋa ni kitta ɲomi do nuxusu tabulla gusini daga na do erenŋa. Andi kitta ɲomi do nuxusu tabulla gusini nonŋa. Madina haqqe ke tabullen da yori a kamme ŋa yanqana xa nta kiɲe Madina. A ta ga yanqana mimbarin kamma na sallen calli ga bugu i tere ke ɲawre ŋaɲa ŋaɲa. Idan fare alayhi salatu wassalam, keni a Umar munden ɲugoya. Alayhi salatu wassalam. Wa hakaza i goni kannan xaxay kota i goyi, a ti اللهم اسقنا, nkama an noxu mari. Abu Lubaba a ti tamarunŋa gendenŋa. Faren ti nkama o xumari ma Abu Lubaba bote be ga gendenŋa jinga wurnote ma gandi kunkudi ɲirame ŋutu na setu soterenŋa. O xumari jinnanga bo makenga ɲa. Jinda ray na ray na ray na ray, sahabanun ti ti Abu Lubaba. An dorke ke bugandi, bote be ga an tamari ngende ke nuxu ŋa, an na sutu kenge ji kenta sikki de. Ala gari kunkudi ɲirame ɲa bugandi nan daga sutu no ŋa ken palle jinnan ciki. Ay gonun ti faren ti nkama o xumari ma Abu Lubaba ma tinjuro ŋa ngiri ni ɲirame ŋutu na setu i gende ke bote ŋa warni ji be ga wurnu gendun botun do goynun de. Ŋa ta ya koy, ille ŋa walle noxu be. Yere ni tamare ŋa walle noxu mirbad. I ga walle noxu be, sadi i ga hoyini. A gonnati dugane. Mirbadun xoni. Saye. Idan i ti Abu Lubaba hinga goto sahaban tare i tan tindiro nangira an na ɲirame ŋutu an na bote ke sutu. Ala gari gille a tindiro na wutu ni ɲirame ŋutu na bote ke sutu jinnan ciki. Idan ke xani kayfi goy. A Tabarani di gelli fare alayhi salatu wassalam, a kayfini ɲugonu ya, alayhi salatu wassalam. Idan a gella xumaru munden ŋali hala ɲugo xayi, an bugu nan daga xumaru munden callen dabari. Idan kutubanu nda almaminu lawa duwa nanti xumaru munden ŋa. I gana duwa na, nanti Allah no kamite kaɲaɲo de, i kittu ŋutu kammun ŋa. Jama ŋi kitte ŋutu kammun ŋa yeren ŋa. I gana i ganta kamite kamundu kitten ta wutu non ŋa. Sahe. O gana daga xumaru munden calli ŋa kittu ɲa ŋuti moxo siri. Faren di kittu ŋutu a moxo siri. O warna Bulughul Maramin di kitte ke wutu moxo ŋali halan ŋa. Insha Allah taala. Amma hinu benu gan xawona to surtout jonkonten pay xa xo ɲe sasa ya Rabbi arno on kiɲe. Ho hana o gan xawana kammi tekke mundu moxon be. O na ken. Duwa ŋunga no o gan xawana kubenu ko. Sahe, اللهم أغثنا kundi menu. Nkama o xumari. Kunni duwa ŋu ɲugoni. Amma kebe gan xoto hanke ŋana kare, o gan xawana duwa ŋa be ko. Parce que kena gane de hanke ŋara bonende be ɲa kusino karagi no gonda hukunten ta sire. Hono ada na tolun cuti yimme ŋa na daga coco nuku. Hono ade ana hoho waramedi, yo kencu waramedi non. Idan hanke ŋana kare, o sugan xawana duwa ŋa be ko ken pahe. An ga tini, اللهم إني أسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. Nkama ŋa ɲagana ke hanke xeere ŋa, a do xeeri be ga noxondi, a do Allah ga da warati xeeri be ya. Nkama ŋa ɲagana ke hanke tora ŋa, a do tora be ga noxondi, Allah ga da warati ke be. Idan hanke ŋa ne karna an nan xawa an na ke ya koni. Ke ane hanken do ŋa. Maxa kawa tinkene étage ɲa kamma wallinna ke ya kamma, an ta to a gar ɲa ke be. Hanke an ga na hanke ŋari karne, o ko ana ɲana hoyinto na hankon kara ɲa kunda ɲa kunduwa, ma hoga konni ti hanke ŋari sigini ti ndi rombo gande, konu. Faren cun nan peti ke ya, an nan xawa, an na duwa ŋa ɲa konni. Parce que an ta to hanke ke gar ɲa ke be ya. Ko ano ŋa gan kora hanke bombarde da wa. Ha? Adi gan ko yala mi xibare mugo, Allah de hala kitimani hanke ɲani. An ken konpe a fondation da soubassement ŋa xoto xoto anta kumbaka. Idan sécurité ntaŋa. Alla yangan xaten kane sécurité nta hadamaren me yi. Duwa ŋa ɲa hanke ŋa na kare hakatin be. Ken palle kamme ŋa na ri biran be an ga duwa ŋa ɲana. A gelli kun duwa ŋu ɲugonu ho depun ŋa. An ga tini اللهم صيبا نافعا. N kama kammi texe kino kebe gani na an kammi texe ŋa. Warni kammi texe go arni kellini balaw ɲaɲa. A na noxunun kara na killun bonondi na hoynu ɲa. Koy ga konni nanti jin bonondi ndi dingiranu ɲugoni o ga muku moxon be a do ga ŋalli moxon be. Dingira gabe gabe ya. Mana ntaro jamane ke noxuncu. Dingira gabe gabe ya. Idan kamme ŋa na irini hakatin be. An ga to ku yugonu maxa kamme ŋa na irini hakatin be ken ke ken nan xawa maranta mbala xun pakati ɲe. I ga toxo tole ntandi ga muɲa kamme ŋa na irini hakatin be an nan xawa duwa ŋuɲa ɲana. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. Alla ku di menun konni, kama ke ɲa kammi texe kebe na hante ŋa ni, kama ke ɲo dangani na ha kammi texe, maxa ɲo dangani yanga xate kammi texe, Alla toxo ke konni. Wa hakada a gelli faren cunna ŋa ga kamme ŋa na irini, an na iramen buga an paten ŋa. Sahe, faren ɲa alayhi salatu wassalam, kamme ŋa na ri, a wa iramen baki haten ŋa, i ga da tirindi, a ti warni a kurumba ɲani nangiri Alla noxun ŋa. Idan ken nan katu yonkin cahanŋa di jamo xore wa di. Ay gonu ŋa konni men nan tan na ɲoku ɲugonu me bugandi kammen ni katu. Sahe, hona tina an na hera ɲanga ho kitadi na mini sa ɲan ke suko mantenŋa. Hona ti la bas, amma kebe gari faren ma hona an na bugan an paten noxu goyi. An paten noxu sugali ŋa ndangani kammen na ken katu. Sahe, barke ŋa di, saha ŋa di, faren ɲa alayhi salatu wassalam, wa ken dabar. Ken palle gelli ka an ga na ŋari kam, an ga na kamme ndire xannen mugu. Ken biren ŋa Alla duwa ŋa ɲana. سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. Ken kamme ŋa na direne hakatin be. O suwatu yere kamme ma direne nan kiɲe degere godi. Amma ku sino hilli be ga dangi a dire kundi siri, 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 siri. Ken ŋa yere kamme ma direne nan kiɲe moxo godi. Amma korosinden di ku sino hilli be ga dangi a sage a dire siri, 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 siri. Idan an da dire hakatin be, o sun xawa na ke a koni. Sahe, Alla n kute na ŋare, o na ke ko kamme ŋa na dire ni hakatin be. Idan kamme ŋa na kuti biran be, o su ko manten nan xawa mani konni, مطرنا بفضل الله ورحمته. O kammi texe ti Alla fasongon taxun ŋa, a da hinne. Kan qillana mariti, hoho mariti. Amma o ku daga na dimmu ɲa timi kan qillana laxe ŋa tarixo ti habay. Walla di kisima baka. Aya ndar ti awa sida. Ha? Ita non xawa ke a koni مطرنا بفضل الله ورحمته. A go kadi hotana no ŋa watini kenda الاستسحاء. Hotana no ŋa. Sahih. الاستسحاء ni kana ŋa to dan ke sariya ma hoho ndambi na to no ŋa. Kamme ŋa na gabo biran be. Kamme ŋa gabo, an ga to ken ŋa ɲaana hakatuni. A ro na yeta, a ro na lagaru moga kanu yimme. Jinna maxa wutu walla kompon na maxa kenodi. I watini ke dangani الاستسحاء. Dalilen ni kan na ŋa fare ŋa da duwa ŋa kebe ɲa, i go ŋa ra ga ti killun kuti, dabanun poyi, a ɲa kundu bononde ɲa, juma hillandi ŋa, fare nda Alla ɲaga na kamme kana girindo kamma. Idan, istisha'u ni kan nan kaga jinga na gabo buro ga duwa ŋa be ɲaana. O nta baka na groupe me kamma, o nta daga na sallo gado ŋa to wa daga na salli. Be su a duwa ŋa ɲaana. اللهم حوالينا ولا علينا. N kama kamme ka dunŋe to tunŋa maxa yanqando kamma. Sahe, warni gunnu kuda ŋa ɲinana hanunŋa kun kamma, walla dingira nu gono ano, ana hanga kamme na ɲanqa kunde. اللهم على الآكام. N kama kamme ke a denŋe sinŋa ɲimmunŋa. والضراب, a do gidillemmun kamma. وبطون الأودية, a do warlaqun noxonŋa. ومنابت الشجر, a do inti hunti dingiranu. Jinga na gabo buro toxo ke a ɲaana. Xa hono taxuna a ke ji ke a ɲa tora ɲimme a ɲa kundu. La, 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 la. A ma ɲa toray. Xa hayindi faren do ŋa matin kama kammen cigindi. Kammen na Alla nemaɲe. A da Alla ɲaga tanni angiri Madina yimmende. An daga an na hanga dingironu beno kamma. Dingiro na gata da kun koni o hagara kendo an ga gara. Idan kamme ŋa na dangi buro gan kawana ko a ɲa. Amma seren maxa Alla ɲaga nga ma ke o da ɲaga ke kammen kuti miya. Ke kamme do toro me oran tagar golin kundo kundo. La ko ti diga muy. I watin ke da الاستسحاء. Idan kamme ŋa na xoto nan dangi buru, a do an ŋa pay kene ke. An ga to an ŋa i gonu ŋa la, o da Alla ɲaga kamme na linka ɲa tumba ke ŋa kita koy. Ke tay maxa ke koni. Duwa ŋu ɲaana no, sariya be ga ra ko i nan ta na Alla ɲaaga. Ken cara da kille tana ko ya ŋa, kamme ŋa na gabo dangi, a xa ŋa ken xa ɲaana. Ken o ku sariya n baane ya di. A mundu, an ga na mundunu, a moxon ni ke yi. An da gabo buru xa, a xa moxon ni ke yi. Ken o ku sariya ɲa di. Amma silaamin po gabe ya no al istishaaw ke, i nta toxo i me a tu diga i mara kite. I nta to a few. Kunku ŋa no te, o ra nta xar bitiginu ŋuɲini. Ke kamme ke a ɲa tora ŋa koy. Kamme ma ɲa tora yi. An na ke a ɲaana. Wa sallallahu ta'ala wa sallam.